L'idée était de marquer le partenariat entre Jeep et le Nautic. Et donc en tant que prestataire de services dans le monde du design et de la réalisation de prototypes et de séries limitées, on s'est attaqué à faire ces deux véhicules, un blanc, un noir, un plutôt accroché au monde de la voile et l'autre plutôt accroché au monde du bateau à moteur. Il y a de nombreuses années, on était déjà partenaire et on voulait un peu renforcer un peu plus notre présence cette année, la faire de manière un peu plus élaborée que ce qu'on avait pu faire l'année précédente. Dans ce milieu-là, c'est des gens passionnés, il y a un univers derrière, il y a beaucoup de passion. Et je crois que c'est ça qu'on veut partager en fait en étant dans ce salon.